Mana tulangkam nama dinaung mangingani rumah tangga nam di bahasa hos ada pahokku tulangkam totong pasir proham yumobi ma yakkaru akkabaridatan ado mahatan tulang mumadok asa tano Papua tu tano Pulau Sumatera idokon bunjuma ho marna tua asa tubu di ho las niroha marhita itu tok tabanan asa ania mapagabe tu budalo sitaruan arimu totong gabe kabari akana madong ba totong mahmu mas parulon ungape pasaton nami ma songon ulos domu manon do pasatok ko sa galis maro tulang para Papua ungape para buset Kama kalau kami kodang naupar begitu.
ma tabani na uli tabani na ringgan. Ilay ko opong rapi do opong rapi bor. Dinang sikop like ko markahok. Dinang sikop dinang mangararat to ujui di joronia na tujuan imas na bapa. Molohita ujui nang sikop do pe sude nama rumah tangga. Iba kasetikion tutur aku do tutur dikku. Itu. Dinahuerek ko na sampai keras keringat. Berbulu-bulu osudi akka ibe berenang yon sanhuna. Ala nilai kuno tujuan itu las rohanam. Asang giat mamarhite ulah sadarion. Gawe woi ma uduronom musude akka ibe berenang doh berenang sanhuna. Ido hidawelkan las rohanam. Asa woi sude uduronom. Maka sasaran na sudah keberkot las rohanam. Itu natutua. Alani bola lani ulos nanan silanon nami anggo asam nanan pola berga alesia tordinami ake pohoi berjuang sudi saat tu nasikop ake berkiwe berkinorami ungape ilai kulo itu ku asaromo tiga mau itu loto leku semua dia tu pemben nami on dari ni pasu non siang hamil kalan molate baik permusi nami asam na tole nami Jadi alam masih kau kakek atau resep kami atau dahulu atau swasta di saudari romahan sian dari sandi haromunte anak burung bere nado di negeri Sabah.